Rosul sallallahu alaihi wasallame hás gorí 10 din ínolla hodún moksús amalor icára goijjé, hodún amol goríbolla hoiyé ar hodúnottún basibólla hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Alhamdulillah, añára ehón Zulhaj macór foóila tarikor mazé góilli, gotá hailla Saudi Arobor mazé de asé hójor sañd uillé. Allahumma lakal hamdu wa shukur, Allah ye añáráre de asé e fozilot wala mac ínor mazé zindigi guzaraibálla toufik nosib gorér. Moddóil onoddóil manúic, moddóil onoddóil endilla tottaza manúic meçi nise gúm zai fori táikke. E mac ín bicí Allar hañsé ehtiram wala, izzot wala mac innín. Allah ye formaiye Suratut Tauba 36 nombor ayator mazé, becók bosóror macór gonti Allar hañsé 12 mac, zeéñtoloti Allah ye asman edde zomin foida goijjé. منها أربعة حرم, e 12 macór bútore sairgán mac bicí izzot wala, ehtiram wala, bicí fozilot wala mac, e sair mac innín. Sair mac ín honnín honnín? Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiye, Zulqaada, Zulhijja, Muharram, ín e tin mac de asé mutawaliyat, lagatar. Arekkán mac óilde Rojob mac, Mudor hoiyé ekela. E sairgán mac, Zulqaada, Zulhijja, Muharram, dure zaiyóre de asé, ammatta, Rojob mac. E sairgán mac bicí Allar hañsé fosondida, bicí de asé ehtiram wala mac. Allah ye yián formaiye de, فلا تظلموا فيهن أنفسكم, tuáñra mac ínor mazé nizoré nize zulum no goijjó. Yáni gunáttun baso, kotol garotottún baso. E mac ín bicí ehtiram wala mac Allar hañsé. Allah Rabbul Alamin añáráre mana goijjé. E sair macór bútore ammatta añára ehón ze macór mazé góilli, Zulhaj mac, hójor mac, Allar hañsé íba e sair macór bútore bicí fozilot wala. Rosul sallallahu alaihi wasallam al-widai hójor hútbar mazé yián formaiye de, Hajjatul Widar hútbar mazé yián formaiye, Ibne Majah hádisor mazé aiccé, ألا وإن أحرم الشهور شهركم هذا. Sair mac Allar hañsé bicí ehtiram wala mac de, sair macór bútore ammatta Zulhaj mac hoóde íbar fozilot alok, íbar protokol alok goríyore Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé. Tóile 12 macór mazé sair macór fozilot, sair macór bútore ammatta Zulhaj mac, ziyánor sañd uillé añára ehón hójor macór mazé así, e mac íbar fozilot Allar hañsé bicí, e mac íbar ehtiram Allar hañsé bicí. E mac íbar bútore abar foóila 10 dinor fozilot bicí. Foóila 10 dinor fozilot, foóila 10 dinor protokol, foóila 10 dinor afzoliyot yián extra boyan goijjé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Allah Rabbul Alamine e 10 din ínor fozilot buzaibálla 10 din ínor raitor kosom háiyore boyan goijjé, táke maincé buzí fare fán 10 din ín bicí fozilot der nan. Suratul Fajror 2 nombor ayat, والفجر وليال عشر. Fojoror woktor kosom, ar 10 raitor kosom. Sahabaye kerame tofsir goijjé, Abdullah ibne Abbase tofsir goijjé, 10 raitor kosom háiye de, yián óilde ayyamul ashar, Zulhajjar foóila 10 din. Eto óile e 10 din ínor fozilotor tahkik goríballa, fozilot buzáiballa Allah Rabbul Alamine kosom háiyore buzaiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiye de, 10 din ínor mukabalar mazé 365 dinor bútore 10 din ínor mukabalat oinno honó amol, oinno honó din ai no faribó. Hádisor kitabor mazé aiccé, Bukhari Shorifor hádis 969, 969 nombor hádis, Abdullah ibne Abbas radiyallahu ta'ala anhur rewayat. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de, ما العمل في أيام العشر أفضل منها في هذه. Honó dinor amolor fozilot e dinor ínor mukabalar mazé nai. Yáni din ínor amolor fozilot Allar hañsé beca beci asé. E din ínor mazé amol goille ze ajor gún Allaye dibo, e ajor ín oinno honó dinor mazé no dibo. Rosul sallallahu alaihi wasallame Musannad Al Bazzar or maze hádisor kitab or maze aiccé de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, "أعظم أيام الدنيا أيام العشر." Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, bosóror háit fañs dinor maze bekkúnottún aró fozilot wala أعظم أيام óilde e 10 din innin. Inor mukabalar maze oinno hono amol, oinno dinor hono amol inor mukabalar maze ai no faribo. Toi uggwá sahabaye keram ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallam ttú ekkán sual gorer de, "Ya Rasulullah, ولا الجهاد؟" Jihador maze zaiyóre kafer ókkol loi lorai goille, ei jihador ajoror mukabala ódda din inor mukabala, ei din inor amolor mukabalar maze ai no faribo de? Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "ولا الجهاد." Jihador mukabala ódda din inor mukabalar maze ai no faribo. Jihador ajor ódda din inor amolor mukabalar maze ai no faribo. Din inor amol Allar hañsé endilla fozilot de. Lekin uggwá manúic nizor mal, sompotti, jan loiyóre jihador maze neille, entu de asé hono ekkán jinis wafes no óiye. Endilla óiye de óile ibar hotá alok. Tóile din inor ajoror babot Allar nobi endilla gorí boyan goijjé de añáráre. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore kodor goríbolla toufik nosib gorouk. E din inor maze Rosul sallallahu alaihi wasallam hás gorí 10 din inolla hodún mokhsus amalor ishara goijjé, hodún amol goríbolla hoiyé ar hodúnottún basibálla hoiyé Rosul sallallahu alaihi wasallam. Tóile añára zettór maze foila dinor maze goillí gái, añárar báiyain zará de asé sanno ula aijjó ítara gólibo. Hójor macór foila 10 dinor kissú amal Allar nobiye formaiye. Ere bútore foila amol ziyán asé, yián óilde añára zará kurbanir erada goijjí, añára de asé kurbanir erada goijjí de ítara nizor átor nok, sul, morot tolor keñc, éilla corom zagar keñc, inore de asé añára no haçiyum, no asiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Tirmizi Córifor 1523 nombor hádisor maze formaiye, Allar nobiye formadde, "من رأى هلال ذي الحجة", ze hono maincé tuáñrar Zulhoj macór, Hójor macór sañd uille de deikké óile, "فلا يأخذن، وأراد أن يضحي", yar baade kurbanir erada goijjé de óile, "فلا يأخذن من شعره ولا من أظفاره", manúic ibattún de asé suló no haçon sa, nokó no haçon sa. Allar nobiye mana goijjé, zará kurbanir erada goijjé, ítarare sul, nok, keñc, in gar hono ekkán hissare no haçibálla Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Tóile foila amol, sañd deikké de óile, Zulhoj macór bekkúnottún aró behétorin amol, foila amol ziyán asé, yián óilde nizor sul, nizor nok, nizor keñc, in no haron, no haçon innin. Hátta kurbani zará no goríbo, onoráyo zodi kurbani gorédde ítarar muwafakotolla nok, sul, in zodi no haçi táikko de óile Allah Rabbul Alamin onoráreyo kurbanir ajor dibo. Eddinna Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, ibá de asé rasta bái háñçer, uggwá maiyafuaré lof faiyé, uggwá de asé maiyafua nizor fuar matá eñradde, sul haçedde lof faiyé. Te Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma formaiye de, zodi kurbanir din haçita, yani kurbani gorí baade haçita, tuáñr fuabare hondilla behétor óito ya. Endilla Abu Dawud Córifor hádisor maze aiccé, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, ibá Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, zettór maze Allar nobi ítarare kurbani goríbolla hókum diyé," Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu uggwá gai goru yátoba uñth asé de, dud de de uñth. Yani dud de de uggwá añáttu gai goru asé yátoba uñth asé. Añí ibáre kurbani goijjúm né?" Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, "Tuñí ibár kurbani no goijjó, lakin oinno oinno kurbani goróiya maincór dóil tuñí nizor nok, nizor matár sul, keñc in larasara no goijjó, yani no haittó. Endilla goijjó de óile, فتلك تمام أضحيتك عند الله عز وجل." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, zodi endilla gorí soilló de óile, Allah Rabbul Alamin tuáñre de tamam uggwá udhiyar ajor dibo, tamam uggwá kurbanir ajor dibo. Subhanallah. Tóile añára kurbani goróya, no goróya, duní kisíma maincé, incállah, nizor nok, sul, inor de asé no haçiyum. Yián hono ammatta musibotor woktor maze de no haça foribó de no. Uggwá maincé to matár maze de asé duk faiyé, sul era forer. Ibá kurbanilla buli no eraibó de na? La, endilla no. Kurbanilla, ibá de asé nizor dukkór zoriya hono ekkán musibotor woktor maze haçi faribó. Amma ene normal no haçon sa, no haçon sa, Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Tóile foila amol añára ziyán goríyum, yián óilde sul, nok, iínoré de asé basai rakíyum, ekkubare kurbani gorí baade yá haçiyum de. Allah Rabbul Alamin toufik nosib gorouk.